Трактар, лазню альбо якія іншыя сродкі ад вірусу захавацца, але мы ведаем, што далёка не ўсім гэтыя новыя метады лячэння падыходзяць. Такія людзі аддаюць перавагу метаду праверанаму — самаізаляцыі дома. І вось Еўрарадыё распачынае новую праграму «Засталіся дома», у якой мы будзем гаварыць з бізнесменамі і палітыкамі, артыстамі і экспертамі пра жыццё і працу ў новых абставінах такога самастворанага карантыну. Пра тое, як у самаізаляцыі не з'ехаць з глузду, не згубіць сувязь з рэчаіснасцю і не абмяжоўваць свае інтарэсы канапай і лядоўняй, мы і будзем гаварыць на канкрэтных прыкладах. Весці праграму буду я, Зміцер Лукашук, нашы госці нашага прэм'ернага выпуску, удзельнік каманды лабараторыі лічбавых свабод праваабарончай арганізацыі Human Constanta Андрэй Сушко і спявачка, вакалістка гурта Шума Руся. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Я считаю, что все-таки должны отказаться от смертной казни, потому что Руся. Добры дзень, добры дзень. Прывітанне! Я тут чакаю спасылку, Добры. каб глядзець, што адбываецца, але няма пакуль што на сайце Еўрарадыё. Так што стасуемся толькі тут. Вітаю ўсіх і Не можа такога быць, там, відаць, яшчэ не дадалі, але павінна быць дададзена ўжо зараз YouTube трансляцыя. Дарэчы, потым, хто захоча нас перагледзець, то будзе не толькі YouTube трансляцыя, адразу па заканчэнні нашага эфіру мы перазальём нашу размову і ў сацыяльныя сеткі, у Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте. Так што паўсюль усё будзе, гісторыя захавае для будучых эпідэмій і пандэмій, каб усе ведалі, як сябе паводзіць. Ну што, таму першай частку нашай размовы мы аддаем Андрэю Сушко. Добра. Руся, ты крыху пачакаеш, але ў любым выпадку ты чуеш нашу размову, і калі захочаш нешта ўдакладніць у Андрэя, Буду махаць. альбо паправіць мяне, ты не махай, а просто задавай свае пытанні, і мы будзем усё ведаць і чуць. Андрэй, давай з самага пачатку, чаму ты вырашыў сысці ў самаізаляцыю? Дмитрий, здравствуйте, здравствуйте, слушатели и зрители. Спасибо за приглашение. У меня ситуация достаточно банальная. Я потому что Захочешь был нешта удакладніць у О, что-то, да, я был в начале месяца в командировке в Казахстане, рабочий, и приехав сюда, в Беларусь, как-то решил, что, тогда еще не было такого хайпа, такой волны про самоизоляцию, но я решил, что лучше поберечь себя, да, и поберечь даже больше людей, которые рядом, и буквально было пару каких-то встреч, я остался дома. Потом в нашей команде Human Constanta мы уже, наверное, с начала марта начали видеть определенный тренд, который происходит в мире, на границах Беларуси. И мы, я не знаю, когда точно, наверное, числа 9 мы выступили, 9-10 мы решили отменить все свои публичные мероприятия. У нас было запланировано очень много мероприятий, целая тематическая неделя против антидискриминации. И там было очень много партнеров, и мы инициировали отмену всех этих мероприятий, перешли в онлайн. Также перешли в формат работы онлайн. И так это всё началось. Вот вы вырашылі заставацца дома, але ж это не азначае, что вы просто сядзіце там, нешта там глядзіце Facebook, але працу не спынялі сваю? Мне кажется, что в связи с этой ситуацией у меня и у нас работы стало намного-намного больше. Это иногда помогает, потому что иногда до новостей, до Фейсбука я дохожу, так, чтобы нормально почитать новости, только после 6 вечера. Потому что мы, во-первых, я говорю, мы начали переформатировать все свои активности в онлайн и думать, какие Какие новые активности в связи с этой угрозой, с этим вызовом для прав человека, а это огромный вызов для прав человека, мы можем выдумать. Мы вчера, вот уже у нас был второй онлайн-talk, онлайн-разговор по поводу прав человека и коронавируса. Вчера был такой специализированный talk про приватность, про технологии, про слежку. Мы говорили с людьми из разных стран, с экспертами из разных стран, и делились хотя бы информацией о том, какие меры вводятся в Чехии, в Израиле, в России, в Казахстане, Кыргызстане и Беларуси. Кстати, тоже делаю рекламку. Эти материалы должны быть доступны у нас в Фейсбуке или сейчас, или уже в ближайшее время, скоро. Да. Ну, Да. Да. Паколькі вы ўсё ж таки вот спецыялісты і вывучаеце там розныя, ну, лічбавую бяспеку, вы можете уже сказаць, які удар по нашай бяспецы нанес гэты каранавірус, ну і хутчэй не каранавірус сам, а тыя рашэнні, якія ў сувязі з гэтай хваробай прымаюць улады розных краін і Беларусі ў прыватнасці? Угу. Да, спасибо, Дмитрий. Это очень, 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 наверное, правильный, самый правильный вопрос в этой ситуации. Знаете, буквально там месяц назад еще мы говорили о том, что в России вводится система слежки и распознавания лиц, что в Казахстане начинается тестирование этих систем. То, что, ну, в Беларуси информации немного меньше про это, но тоже, что строится общая система мониторинга общественной безопасности. И местами мне казалось, что мы выглядим как такие мальчики, которые кричат, знаете: «Волки, волки, волки, волки». То есть не особо это вызывало интерес у многих, что, ну, какое там распознавание лиц, какая там слежка. Сейчас же, например, власти Москвы вот уже, кажется, сегодня там или вчера вводят приложение для того, чтобы следить за людьми, которые заражены или болеют, или находятся на самоизоляции. В Казахстане тоже очень быстро развернулась вся инфраструктура слежки. И это прямо, знаете, не придумаешь в каких-то фантастических фильмах. Буквально за пару недель весь передовой опыт Китая про слежку за своими гражданами, да, он вылился или начинает выливаться в нашем регионе. И вот мы, в том числе, чем мы занимаемся, да, мы поставили для себя, мы правозащитная организация, мы поставили для себя основную цель – это не давать забыть о правах человека в ситуации с коронавирусом. Ну, это очень серьезная, на самом деле, ситуация, серьезный вызов, и требуется ответ государства там, где-то по ограничению перемещения людей, где-то по отслеживанию контактов, которые могли заразиться. Но не всегда, и в нашем регионе особенно, не всегда эти меры могут быть основаны на законе, не всегда могут быть пропорциональны, и мы не можем всегда, не всегда можем, а чаще, наверное, никогда не можем понимать, куда эти данные, которые собираются о нас, могут быть переданы, как они могут быть использованы потом, даже в том числе после отмены, например, эпидемии и экстренных мер. И в этом смысле мы с нашими коллегами с российскими цифровыми правозащитниками очень известной организации «Роскомсвобода» мы сделали портал, где можно отметить, он называется Pandemic Big Brother, то есть большой брат, условно, во время пандемии, и там можно отслеживать, какие ограничительные меры вводятся в разных странах. Мы хотим сделать такую аналитику, ну, в первую очередь для своего региона, надеемся, что коллеги из других стран тоже присоединятся. Мы хотим зафиксировать ту ситуацию, какие ограничения вводятся сейчас, где они основаны на законе, где они не основаны, и тогда, когда эта эпидемия закончится, а я думаю, она должна закончиться, конечно же, Мы будем смотреть, у нас будет информация на основе этого мониторинга, чтобы мы могли отследить, были ли эти ограничения сняты. Да, я вот еще. Да. Ну, мы гаворым зараз усё ж такі пра іншыя краіны, а ў Беларусі, дзе ну, не прызналі, што ёсць нейкая пандэмія, не увялі каранцін, то, адпаведна, і падстаў уводзіць нейкія абмежаванні, нейкую слежку няма. І я так разумею, ну, уводзіцца ці не уводзіцца, я там уже і разумею нешта там сваё, але вы як эксперты адсочваеце лепш за мяне. Ну, насколько я сейчас знаю, каких-то серьезных, ну, или каких-то вещей по поводу слежки не было, да, но мы видим случаи ограничения или вынесения предупреждения определенным изданиям за публикацию тех или иных сведений, или вызова людей в прокуратуру из-за того, что они высказывались онлайн по поводу вируса. И у нас, вот я думаю, что нас это только ждет в ближайшее время. Да? Вот, например, была информация о том, что люди, приезжающие в Беларусь, должны самоизолироваться на 14 дней. Вот это уже где-то, наверное, пятидневная, недельная информация. Но меня интересует, какие механизмы отслеживания этого. То есть и даже зачем тогда вводить какую-то норму, если нет механизмов отслеживания? То есть, и, может быть, тогда надо вводить какие-то другие методы для борьбы с кризисом. Я, может быть, если говорить про Беларусь, мы тоже с коллегами в Human Constante, коллежанками, начали думать о том, как. Ну, мы не только занимаемся онлайн-трансляциями, знаете, этими выступлениями в Zoom, мы начали уже буквально вчера мониторинг тех мер, которые вводит государство в связи с распространением эпидемии коронавируса, и мы хотим собрать условный таймлайн того, что происходит в стране, для того, чтобы потом это проанализировать или сейчас реагировать на какие-то самые вопиющие, не знаю, нарушения или действия государства. Ну, собираем это для истории. Да. Зразумела. Андрэй, усё ж такі пра ізаляцыю. Ты сказаў, што работы нават больш яшчэ стала, тым не менш, ну, удакладні, прадуктыўнасць твоя ад таго, што ты працуеш не на офісе, а дома, яна зменшылася, павялічылася? Слушайте, я где-то слышал хорошую комментарий по поводу продуктивности работы из дома, что в 90% люди работают так же, да, а 10% люди просто ленивые. Да? Конечно же, там, тем людям, у которых там большие семьи, много детей, надо следить за, там, бабушками, дедушками, детьми, находиться дома, это, наверное, сложно. Мне не так это меня напрягает, но, в общем-то, если как-то разграничить рабочее время и нерабочее, я стараюсь там после 6, начала 7 не заниматься звонками, то есть не участвовать в звонках, особенно не работать, ну, хотя не позволяет мне моя там особенность деятельности, ну, примерно ограничиваю. Вот начал надевать рубашки каждый день новые, да, и сидеть в рубашках, а не в майках домашних. И это как бы немножко дисциплинирует. Обед, все эти вещи. Но работа на самом деле, потому что, обратно же, мы правозащитники и видим, что меньше стало. То есть про права человека начинают все больше и больше забывать. То есть, потому что вопросы безопасности выходят, естественно, на первый взгляд, на первый план. Но мы стараемся сохранять эту повестку все равно. Добра, ну і на заканчэнне, ўсё ж такі ўжо ты выйшаў з дома, падняўся, апрануўся, пайшоў на працу, пакуль даехаў, прабегся некуды, ўжо нейкая фізкультура. Седзячы цэлымі днямі дома, неяк форму фізічную трымаеш? Нет, я пока что толстею для будущего толстею, вот, а потом пойду, наверное, в спортзал или еще куда-то. Сейчас, ну, сложно, потому что на самом деле много работы, и Сложно. Можно я буквально там 30 секунд, достаточно важная вещь, почему и сидя дома мы можем быть эффективными. Вот мы, например, пару дней назад я опубликовал в Фейсбуке пост о том, какой информации вам не хватает от Министерства здравоохранения, да, и буквально за полдня люди накидали достаточно серьезный список информации, которую бы хотелось видеть или слышать от Министерства здравоохранения, и вот таким коллективным трудом я собрал эти предложения и сейчас отправил их уже определенным экспертам в определенной организации. Сейчас жду потенциальных встреч с какими-то государственными чиновниками и хочу нарушить свой карантин, самоизоляцию только для этих встреч, может быть. Вот сейчас именно жду, надеюсь, что там сегодня-завтра получится все-таки встретиться с государственными чиновниками и передать им предложения и поговорить про то, что в Беларуси катастрофически не хватает информации про это все. Я даже, если чиновники смотрят, пускай не переживают, я даже вот взял, я нашел маску, то есть я буду защищать их от своих каких-то нежелательных микробов, да. А для больших чиновников вот прям вот такая большая маска, да. Все, дзякую, Андрей. Ну, мы прыйшлі да высновы, что на прыкладзе з табой, что нават больш стаў працаваць, застаўшыся дома, прадуктыўнасць павялічылася. Ну і адзінае, что жывот расце і все астатняе. А зараз, калі можна, заставайся з намі, можа, захочаш што яшчэ нам пракаментаваць. Русю, калі ласка, выведзіце нам на экран. Русечка, добрый день. Прывітанне, даражэнькі. Ну што вы там, як маецеся на радыё? Ты ведаеш што, скажу табе праўду: сёння апошні дзень, калі я працую на Еўрарадыё. А дзе ж твоя маска? Маска? Так я тут адзін застаўся. Я, разумееш, той чалавек, які сёння ці заўтра выключыць святло і пойдзе ўжо, все, сыходзім на самы, да, сыходзім на самаізаляцыю. Расскажи мне, а ты давно перайшла уже вот так ізалявана, закрыла ўсе дзверы і сядзіш у кватэры безвылазна? Ну, я забараніла сваёй маці выходзіць з кватэры, і дачка са мной гуляе збольшага перад адкрытым акном. А я час ад часу выходжу ў горад, каб купіць нейкую ежу, лекі, там, ну, што-небудзь для дома, ці час ад часу сустракаюся з сябрамі на адлегласці 1,5-2 метры. І у самаізаляцыі апынулася не так ужо і сумна, наадварот, я знайшла шмат плюсаў у гэтым становішчы. У мяне павялічыўся аб'ём працы, вельмі шмат людзей пачалі звяртацца за тэхнікамі, як дыхаць, як гучаць, ці каб проста паправіць сваё здароўе, ці каб дапамагчы сваім сваякам і блізкім, якія ўжо перанеслі хваробу і хочуць там восстановіць функцыю лёгкіх, ну, всякое такое, хто паспяваць. І цяпер такі цікавы перыяд у нас, што мы засталіся дома і трэба нешта рабіць, і не проста там ляжаць, тупіць серыяльчыкі і жраць. Я нават сабе павесіла такую цыдулку, запіску: калі адчыняю лядоўню, там вісіць паперка: «Табе просто нудно, ты не хочаш жэрці, спыніся». Я такая: «А, ну правда», такі напамін для сябе. І вельмі шмат часу стала для таго, каб я там нікуды не спяшалася, не наводзіла прыгажосць, хаця я дагэтуль гэта раблю, просто каб быць прыгожай для сябе і для дачкі, скажем, ці весці заняткі онлайн. Але з'явілася шмат вольнага часу для таго, каб гатаваць ежу, прыбірацца ў кватэры ці займацца ёгай. Вось цяпер я займаюся з онлайн-інструктарам, мы вывучаем стрып-пластыку. Ну вось, я працую над сваёй жаноцкасцю, бо скончыцца карантын і пачнуцца спатканні рамантычныя, хочацца быць у форме. Так што я баўлю час, і мне вельмі падабаецца нават гэтая самаізаляцыя. О, ты чула, там Андрей нешта хмыкнул. Андрей, цябе таксама тычыцца, скончыцца самаізаляцыя, так что стрып, гэта як там, йогай увогуле ці чым-небудзь іншага з прыстаўкай «стрып» все-таки пазаймайся. Зміцер, дзякуй Богу, много працы. Андрей же жанаты чалавек, Няма часу якія яму есці. рамантычныя спатканні? Гэта я вольная птушка. Руся, расскажи, все ж таки, вот ты вядзеш такія онлайн-курсы, больш падрабязна пра іх, колькі часу на іх выдаткоўваеш і чым вот, апроч таго, што праводзіш онлайн-курсы, займаешся стрып-йогай, даглядаеш дачку і прыбіраешся ў кватэры, чым яшчэ займаешся? Я займаюся самаразвіццём і самаадукацыяй. Напрыклад, цяпер я падсела на такую тэхніку дыхання і закальвання арганізму. Яе аўтар Вім Хоф. Вельмі класная штука, ўстаўляе неверагодна і вельмі шмат бадзёрасці і свежасці цягам усяго дня. То бок я дбаю пра сваё здароўе. Таксама я працягваю вучыцца на музыкальнага тэрапеўта, а цяпер у мяне саспела новая ідэя. Я хачу вывучыць плынь псіхалогіі, якая займаецца сузалежнымі зносінамі, таму што цяпер, калі ў каранціне парачкі і супругі, муж і жонка засталіся дома, вельмі шмат балячак сумесных зносінаў вылазяць, выходзяць на паверхню. І калі скончыцца крызіс, тэма сузалежных адносінаў, увогуле як будаваць свае адносіны у пары, яна будзе звышактуальная. І я хачу падрыхтавацца, бо нават падчас заняткаў голасам людзі звяртаюцца да мяне з такім пытаннем. Тыпу, вось я там саромлюся размаўляць са сваім мужам, нешта не тое, і хоп, усплывае тэма сузалежных зносінаў. Так што вось у мяне новая фішка — падвучыцца ў гэтай плыні псіхалогіі. Расскажи нам ўсё ж таки вот больш падрабязна пра гэтыя свае онлайн заняткі, вот як ты там дыханне правильно ставіць. Можа быть, нам які-нибудь прыклад сапраўды вот для тых людзей, якія вот, может быть, перахварэюць і ім трэба аднавіць, может, что-нибудь покажешь ці параіш, што ім трэба рабіць? Калі ўжо чалавек перанёс хваробу, то першае, што пакутуе, гэта лёгкія, і ім трэба паказаць, трэба, ну, назад вярнуць гэту функцыю нармальнага дыхання. І самае класнае практыкаванне — гэта ўзяць ваду, паставіць такую саломінку для кактэйлю там ці кавы і асцярожна дуць маленькімі такімі пузырыкамі, каб лёгкія пакрысе зноў вярталі сваю функцыю нармальную. Гэта самае простае практыкаванне. Вось, і пакрысе дынаміку выдуху нарошчваць. І што тычыцца заняткаў онлайн, цяпер я працую, напрыклад, з групай актораў, прыватныя нейкія заняткі. Таксама я пачала рабіць музычны сайт-праект, які мае такі вельмі вялікі стадыённы фармат. Гэта будзе вельмі незвычайная музыка для мяне, але там некалькі вакалістак, і мы ўжо запісалі першы трэк. І вакалісткі жывуць у розных краінах, і мы ўсё гэта робім онлайн. Сам прадусар у адной краіне, адна ў іншай, дзве тут. Так што вось такі музычны движ. І нягледзячы на тое, што ёсць карантын, все адно у мяне вельмі актыўнае жыццё, нават не выходзячы з кватэры. Слухай, у новым накірунку будешь працаваць, займаешься стрып-йогай. Мне подозрение, что ты, может быть, каким-нибудь хип-хопом хочешь заняться, коржа подвинуть на сцене. Нешта такое, але гэта не хип-хоп. Я, ведаеш, подумала, што вось у нас ёсць такія моцныя артысты. Макс Корж збірае стадыёны. Гэты Міхалок, так правильно, заўсёды блытаю Міхалок і Міхалкоў. Міхалок збірае стадыёны, але няма, ну, ніякай такой жанчыны, дзеўкі, якая б выйшла і таксама сабрала стадыёны. Вось у мяне такія амбіцыі нарадзіліся разам з маімі калегамі па праекце. Так што цяпер я рыхтую сайт-праект. Не адна, а там цэлая такая кампанія. І новы альбом Шумы, канешне. І цяпер ужо Шумабоем мы рыхтуем онлайн-трансляцыі сваіх выступаў. Гэта будуць такія маленькія вечарынкі, павольная музыка, больш бадзёрая музыка. Так што музыка таксама жыве, уся перайшла ў онлайн. І мне нават па шчырасці, я, канешне, вельмі сумую, для мяне вялікі боль, што людзі хварэюць і паміраюць, але на пачатку я вельмі хвалявалася і баялася гэтага карантыну, а цяпер я знайшла тут шмат чаго цікавага і сапраўды, ну, гэта класна. У сэнсе не класна Твоя хварэць, а парада тым людзям, якія класна. Твоя Парада? парада тым людзям, якія думаюць, ну вот все, з заўтрашняга дня і я таксама сыходжу на карантын, у самаізаляцыю, от зараз я ўжо там і серыялаў нагляжуся, і ўжо там піражкоў сабе напяку, наемся і гэтак далей. Вот што, на чым ім ўсё ж такі трэба засяродзіцца найперш? У мяне ёсць дзве прапановы. Першая прапанова гэта, я разумею, што людзі баяцца застацца без грошай. Гэта мне, я добра ўладкавалася, я магу сваю працу перанесці онлайн. А што рабіць людзям, якія, ну, не могуць гэтага зрабіць? На маю думку, вельмі свежым і прыбытковым трендам будзе рэпетытарства онлайн. І калі вы можете з кімсьці там весці заняткі онлайн, ну, з чужымі дзецьмі, таму што бацькі ўжо вешаюцца, таму што гэтыя ўсе урокі перайшлі ў кватэру, і гэта цяжка. Настаўнікі больш не працуюць. Таму калі у вас ёсць веды і вы маглі б рабіць, ну, вось такую працу для бацькоў, то гэта нармальны путь для прыбытку, шлях для прыбытку. А што тычыцца, як скарыстаць час для сябе, то я ўпэўненая, што лепш за ўсё заняцца самаразвіццём. Бо скончыцца карантын, і тыя, хто сядзелі і калупаліся ў носе, яны будуць ні з чым. А тыя людзі, якія ўклалі свой час і ўвагу і рэсурсы ў тое, каб зрабіць сябе, ну, здабыць нейкія новыя веды, новыя навыкі, у новым жыцці гэта прынясе вялікую пользу і доходы, канешне. Ты узгадала онлайн-канцэрты. Дарэчы, вось у нас у студыі Еўрарадыё два разы на тыдзень праходзяць такія онлайн-канцэрты, акустычны варыянт, бо студыя невялічкая. Дарэчы, заўтра у нас будзе выступаць Олег Хаменко. Маеш прапанову таксама зладзіць у нас у студыі такі онлайн-канцэрцік, нагадаць пра сябе? У нас няма, на жаль, акустычнай праграмы. Толькі адна песня, якую мы рабілі акурат для Еўрарадыё, такога вы не чулі. У нас же электронная музыка, і там шмат абсталявання, баюся, што ў такой маленькай студыі гэта не атрымаецца. На жаль, акустычнай праграмы няма. Добра. Ну, але на развітанне можаш все ж таки парадаваць нас і ўсіх астатніх тваіх прыхільнікаў якім-небудзь цікавым спевам? Я спаю гіт. Рано, рано, дай зайду на гору, дай зайду на гору, рано, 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 шоб песни звенели, шоб песни звенели, рано, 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 шоб долони пели, шоб долони пели, рано, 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 шоб песни звенели, шоб песни звенели, рано. Вось такая песня. Ой, і Андрею Извините, спадабалася. недзе знік. Да. Пэўна, напужаўся Не, я не знік. традыцыйнага спеву. Ці нешта не тое Да, з не. праграмай. Все нормально. Про дитё там твое, дочушка твоя еще не проснулась? Алло. Ну, вось, Руся нас ужо не чуе, таму будем развітвацца. Я нагадаю, что у нас у гасцях сёння была спявачка, лідарка гурту «Шума», Руся, а таксама Андрей. Я па шчырасці сижу і чакаю, калі што? вернецца Зміцер, але яго не Руся відаць. нас ужо не Пэўна, чуе. нешта здарылася з трансляцыяй. Вот, Зміцер, дзякуй вялікі, што мяне не папрасіў спяваць, бо я б не змог. Дарэчы, у нас яшчэ ёсць паўхвіліначкі, так што калі ёсць жаданне, то можаш таксама заспяваць што-небудзь. Нет, я могу сказать, что просто, на самом деле, спасибо Руси, такие отличные советы, такие добрые. И, конечно, ситуация не очень радужная, да, много людей болеют, кто-то умирает, к сожалению, кто-то теряет работу, но, наверное, надо все равно находить какое-то пространство для себя в этом всем, для отвлечения, да, отвлекаться на то, что не успел и посмотреть, послушать, что-то обдумать. Я думаю, мы выживем. До Пасхи же доживем, да? Ну, да, як минимум. Дзякуй вялікі, будзем развідвацца. Я нагадаю, што вот Руся, якая, на жаль, уже нас больш не чуе, і удзельнік каманды лабараторыі лічбавых свабод праваабарончай арганізацыі Human Constanta Андрей Сушко сталі першымі гасцямі нашай праграмы «Засталіся дома». Мы будзем працягваць вас знаёміць з лепшым вопытам самаізаляцыі, чым сябе заняць, апроч серыялаў, ляжання на канапе і паходаў да лядоўні. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі, але спадзяюся, што з наступнага тыдня ўжо буду працаваць са сваёй таксама хатняй студыі для вас. Да сустрэчы.